Tuzing thawhṭhan ni ah pulpit cungin ka hun zoh tikah hin ka lung a leng ngaingaimi cu hi hika zawn kehlei kam ah hin kan nungak kan tlangval hna khat tittet tein rak ṭhut tawnnak ah a lawng ruangmang i kalay ah kan Khrihfabu a kan hruaitu, kan chiatnak kan ṭhatnak ah a kan hruaitu kan Khrihfa upa hna zong an hung bau ruangmang. Cun mipi hna zong nan um ti lo i hika lei hin online chan si hlah sehlaw zei khi dik kan lawh hnga timi hi ka von ruah tikah ka lung a leng ngaingai. I ka lung pakhat te hung chuakmi cu aw hitihin caan tik le cu le caan um tikah kal kan duh tik zongah pei kal rak si khawh te lai lo hi si kan kan rak duh zongah si rak si khawh te lai lomi kha tu COVID-19 nih hin lesson kan pe sehlaw hmailei caan ṭha a um te tikah mino hna siseh kan zapi te siseh upa si usih kan zapi tein caan ṭha a um lio le thil tuah khawh lio a rak si lio ah kan thazaang vialte hi amah caah hman kha i zuam cu timi te ka thinlung te a hung chuakmi kha a si. Pulpit cung i ka kai lonak hi kum hra hrawng a si cang lai tiah ka ruah. Kum hra pawng hrawng cu a si hrimhrim lai. I a cung kai zong hi ka thiam sai ti lo i i sihmanhsehlaw lunglawmhnak tampi ngeih ka duhmi cu i HBC Khrihfabu nih nan ka philh hrimhrim rih lo timi ka theih caah kaa lawm. I Bible sianginn i ka rak um lio zong ah hin kannih cu Bible cachim kan si caah phungchim kan si lo i phungchim thiam lo chapchap cun phungchim lonak hung sau chinchap le cun a hleikhun in tlangtar a ummi hi i kha bantuk tikah hin kannih pawl cu a ngeih zia tu hi na kan thiampiak nak lai hika hin nawl zong kan van duh hna. I Zeiruang dah tlangtar hi um hnga timi hi ka tuak. I tlangtar hi Khrihfabu ah hin tlang an tar i thlacam in an vun nenh cio hna i zeiruang dah tlang hi an tar hnga hihi Bible cacang pakhat kan i lak i kan vun tar kan hun tarmi hi zeidah kum khat chungah hin zei hi dah kan i ruahchan timi hi a um ko lai. Objective an ti Mirang nih i tinhmi hmuitinhmi le hi a um ko lai caah hin i a bia zeidah si hnga atu ah kan tlangtar hi van la van char u selaw vanram he kan i nai deuh. Khrih pastor hruaitu senior pastor in hruai pastor le chat council a hung kai lai va si ko ko thlacamnak te he kan tlangtar tlangtar timi a sullam nih hin vanram he kan i nai deuh hnga maw si lo si le Bible Bible hi hi Bible kong he theih fiannak he kan theih fiang deuhnak maw tinhmi kan si hnga silo si cun hi Bible cacang kan tarmi hi kum khat chung nuncan ziaza moral kan moral le khi kan nuncan ziaza nak ah a kan hruaitu timi in maw thlacam nen an rak tim hnga silo si cun kum khat chung phungchimtu le phunphun in phung an chim lai mai sam in rak sam dih lai i cu vialte nih cun kan di cu riam hrimhrim lai. Laimi hi diriam a huam tukmi kan si. Zoh law online chan a vung si lio zong ah hin thumkomh Pathian cungah Reverend Doctor anih nih Reverend Doctor cu a phomh cang hei ti le anih nih Salai Salai Doctor vancung Doctor nih vawlei Doctor a phomh cang hei ti diriam kho tukmi kan si tikah hin ka lungchung um vemi cu aw hihi tlangtar tong hin zei pipa kan si lo zongah hin kan di cu a riam men lai tiah ka ruah. Kum khat chungah theihmi kan si lai ca hin i khatlei kam bete ah cun ṭhat venak pakhat cu kum khat chung thlacam in nenh chihmi tlangtar hi a chelchel cun a ṭha ngaimi um. Pakhat ten ka vun chim ta lai i khi kanmah kan hnu le kum 20 30 lio hrawng ah khan Rengkun ah hin chungkhar hna an rak um. Laitlang mi an si. Laitlang mi an si. An fanu te kha vuan ṭhan in Rengkun ah hmunhma kha um si. I amah lawng kha a um awk ṭhat lo caah a nu le pa Laitlang ummi kha a vun cah hna i nan theih bantukin vuan ṭhan u ing cu a hmete u ing ing ya cu a hmete si cheu cheumi si tikah cu cheumi cun tet le chong tein an um. Cabawi zong um lo, ṭhutden zong um lo, cucun ṭuang ah um si. Laimi le ṭuang um le kan thiam lo, khualinh le khuavang a si, pangka le um lo, aircon le um lo tikah khan a nu le pa kha um har an celh lo tikah kha zeiti si hmanh ah tukum cu thlacam nenh tein TV tel kan cawk khawh nakhnga thla kan cam lai ti kha si. Kum khat chung thlacam nenh tein thla an cam i kum khat a hung liam bak khin TV an i cawk khawh. TV an i cawk khawh i TV kha chiahnak an nei ti hoi lo. Vanpang saw thlai awk ṭha lo i a tang ah khan an chia i a tang ah ṭhut zoh cu hi vawlei cung ah simpi lo tukmi si. Kha si le tukum cu thlacam nenh ten ṭhutden le cabawi le seti ca thla kan cam ṭhan lai ti kha si. An tlangtar khan an inn vanpang pi ah khan seti ti kha seti le cabawi an ti tihin an hun tar i kum khat chung kha cuticun thla an cam ṭhan ti si. An thlacam kha Pathian nih a theih hna i kum khat a hung chuak i dam tein seti le cabawi le ṭha tein an vun cawk khawh. An vun chiah tikah an inn ah aa tum ti lo. Ṭhutnak le kalnak le tenhnak zong khi um ti lo. Zeitindah kan tuah hnga? Ti si kun tukum cu vai kum khat lawng si lo kum thum bak hihi TV chiahnak seti chiahnak kanmah um deuhnak hnga ca tiah inn inn ca thla kan cam lai an ti. Hakkauh nawn pi khin inn ca tiah kum thum sette bak an thla an cam i kum thum a tlin ah khan kha vialte kha an fapa American ummi pa nih khan rak cawkpiak dih hna ti kha si. I ca cun khei chim duhnak cu tlangtar pakhat a hung tlangtar pakhat kan si tikah hin different viewer, different speaker phunphun in a chimtu, a hmutu nih khan kan hun chim lai caah a ngaitu nih khan cun santlaihnak um ko lai timi kha vun chim tak zong ka duh fawn. Kei zong tlangtar hawi nih tlang kum khat chung Khrihfabu nih tlang a tar vemi vun chim ve lo cu ka sia a rem lai lo caah mipi nih tam tuk kaa kip an khoih cang komi phungchim thiamthiam pastor ṭhaṭha nih kan hnulei zarh tiang in an hun chim cangmi te kha ka vun khoih ve lai. Amah belte cu khi pali pangai ka lak sual ahcun a chet pali in hei la ning law ka ti. Chet pali ka lak si cun zarh khat ah chet pali thlakhat ah 16 a chet panga lak si pakul kum khat i vun karh tikah cun zapi zaran pastor pawl chim awk um lai lo ca khan a chet pakhat te lawng kha ka hun chim lai. I Bible cathiang ka vun rel lai. I Luka Luka thawngṭha dal li cang cang li in ka vun rel ve lai. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Tithuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti. Simon nih, Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai, tiah a ti. I Baibal ca kan relmi hi kan Bawipa Jesuh vawlei i a rak um lio i mitlai amah zultu i a rak kawl hmasa bik hna i mi a rak tlaih lai te i a voikhatnak bik kha a si ti kha hmuh ciomi a si. I kei nih hihi tlangtar ah tithuhnak lei ah tiah an timi hin khatlei kam mithmaan timi hi a um cio i mithmaan hring benh si le vawlei hi an hring dih i mithmaan sen i benh si le sen dih a si i mithmaan nak i benh si le nah dih a si bantukin kei ka mithmaan cu hihi tlangtar te hi pakhat te ka vun tar chun lai i Bawipa nih hman a timhmi hna silo si cun Bawipa nih thim a timhmi hna ti kha a si lai. Cucu hoih cun hihi Bible caang hihi Bible nan catlang tar te hi ka hun char ve lai. I vawlei cungah hin mi hi a phunphun mi timi cu a liang pahnih cung i a lu a khomi kha minung ka timi cu si. A liang pahnih cungah a lu a kho lai i cuka zawn ah cun a sangmi an um lai, a niammi kan um lai, a ṭhawngmi um lai, a ṭhawng lomi um lai, a fimmi um lai, a hrutmi um lai, muidawh um lai, muichia um lai, samding um lai, samker um lai, a phunphun in kan um i khi rel pakhat hmanh kan i khat cio hna lo. Sihmanhsehlaw kan i khahnak te hi a um. Cucu zeidah a si ti ahcun mah thiam mah thiam cuh duhnak te hin kan i khat dih. A sangmi zong a nak te zeitluk in a nah zong hin zeitluk in a ṭhawn lo zongah zeitluk in a pawpuar zongah amah thiamco kha a duhmi kha a si. Hi khoika in dah kan hmuh ti ahcun i tuzing i ka lakmi zong Bible base deuh in ka hung ra lai i I hramthok bik kan pu, vawlei i kan pu, kan pi le kan pu nih hin an i thokmi cu Bawipa nih a thawh i ei hlah kan timi dara na ei tiah a vun sawh tikah hin Adam timi pa nih khan aa thawh i nangmah ruangah si tiah cun ka chim lo natein na ka serpiakmi nu ruangah si ti kha a vun khah ziah nu nan pa cu ei cu na fial a vun ti tikah khan hi. Kut ke ngei lo pa nih ei a ka fial i cun kaa tuah ti kha a langhnak ka hei chim duhnak cu minung timi cu kan hmet zongah kan ngan zongah kan chuahka in kan thih tiang i a phunphun minak si mirang si ah Taluk a si ah Kala si ah Kawl si ah Lai si ah khan atu i ka vun chim duhmi dang liangluang an um hmenh sehlaw kan i khahnak cu hitihin mi thiam co mah thiam mah thiamnak mah ṭhatnak kan i cuh duhmi te kha ka vun chawnmi kha si. I cuka zawn ahcun a mak tuk kan timi cu hika zawn khat si. Peter ngatlai a simi a vun thimnak theng kha zei ruangah dah Peter hi Bawipa nih a thim? Mi liangluang lakah hin Bawipa nih thim a timh tikah rian a ṭuanter lai tikah zei ruang dah Peter a thim timi khak te kha zoh te kha ka vun duh ṭhanmi kha si. I Peter cu tam liangluang an chim cang ko i Peter Peter tiah chim lengmang mi si. Ho paoh nih theih dihmi si. Lungtum ti si, lungkhawng ti si, a lung a ṭhawng tukmi si i ngatlaihnak paoh a cawmmi si, nupi le fale a cawmmi a si. I minung hi kanmah le kan rian cio hi hohmanh rak i nek a um lo. Kan nupi le kan fale kan cawm khawh lo tu kha a poimi tu kha a si. Cacun Khrihfa kan i Laimi Khrihfa mi nih khatalei kam ahcun ngatlai te hna, tukhal te hna hi kan rak uar i minauta ngaingai an si. An nautat le tat lo kha tuzan ah tuzing caan ah chim ka timhmi a si lo i nupi fate cawm kho i a diar khomi Peter amah tein a za timi pawcawmnak khim te a cawm khomi Peter nih khan zei ruangah dah ngatlai a si lomi Jesuh bia kha a ngaih ti kha a hung si. I Jesuh te hi Jesuh kong hi tlawmpal tein kum tam deuh ka theihnak tawk ah hin kum 30 a si hnu kong hi zapi nih kan chim i kum 30 le kum 12 kum 12 le kum 30 lakar a si hi an chimmi hi ka thei theng lo i an hmu cio lo maw, chim awk a tlak lo ti maw an ti maw, zeidik a si i cacun Peter nih hin nga bak i a paw a cawmmi, a nunnak ah nga a simi, ti kong le sur kong le nga kong ahcun a thiam tukmi pa nih hin i Bawi Jesuh timi hi Jesuh timi pa a hung ra i cawnpiaktu pa hi a hung rat tikah tin Jesuh timi hodah si timi hi a mak a ngaimi si cu. I Utopia timi cauk ahcun Jesuh hi kum 12 hin zeimaw ciang tiang hi caw a dawi. Caw si loin kalauk a dawi. Laitlang um seh caw dawi ve hnga. Kalauk a dawi ti si. Kalauk kha sumdawng in a zul hna i hitihin a rak vak i Arab ram khan a hun thawh i tikhin Afghanistan khan a hung ra i Tibet tiang khi a phan ti si. Cuka Tibet tiang a phanh ti khan a fel ngaingai an ti. Cucu cu a hlawh te cu inn ah hin a hun tunpi tawn e ti kha Utopia timi cauk ah a si. Nan hmuh si le va rel te u law. I cuka zawn ah hei pehtlaih ka duh rihmi cu khakha zawn a kal te ka khan Jesuh Khrih i atu a cawnpiaknak tlangcung cawnpiaknak pawl, Matthai, Mark, Luke pawl a cawnpiaknak tampi hi Gautama sin in a lak lai a cawn timi kha si lo khan Jesuh Khrih hi a hmun lawng a ummi si lo i vawlei a rak cul dihmi pa a rak si ve. Khate kha vun chim ta ka duhmi kha si. Cun amah cu khuaruahhar taktak rak sining cu kan Bible ca hin aa tel lomi cauk hi a tampi. Hihi uk 66 lawng a si. I zei biaknak lei hruaitu pawl nih hihi a za ko an timi si. A za ko an timi leng ah hin Bible ca tiah aa ṭialmi hi an tam tuk. Cuka cauk pakhat ahcun Jesuh Khrih hi lente aa celh ngaingaimi, aa tuai ngaingaimi pakhat te kha rak si ve, rak hmet lio ah, kum 12 tang si lio ah hin. Cun a pa voikhat cu a pa inn ah a ṭin i a pa hi a ngaihchia te hin a hung ṭin ti si, a ṭhu ko ti si. Ka pa zeidah a cang a ti tikah, ah ka fa, zeihmanh chim awk um lo, kan lo ko ti kha si. Zeidah kan lo ko nak um ci? Thing kha letama kan ti cu a tuakmi a palh le lehmah pahnih a tan sual. Thing cu nan theihmi si, lehmah pahnih kanmah ram cu chim hlah, annih ram chinchin ahcun thing a har tuk. Thing a har taktakmi si, thingkung zong lomi si, thing lehmah pahnih tan kaw zong a um lo, thiar zong pe ṭha ti lo, a lung a rawk tuk i liam le pal ding lawng a si cangmi kha Bawi cu hung ṭum ka pa mah thamtham cu ti thing kha a dawh i lehmah pahnih cu dawh ti si. Cu bantuk zong cu Bible ca hna hin an rak um i nang kan nih ca cun a um lo. Kha zong kha kan hei cohlan lo khan va si. Bible ca hna um sel kha pawl zong kha kan vun dawhter ve hnga i thla kan cam zong hin kan thlacam nen hin Bawipa kanmah pawl zong hin lehmah pali hrawng tu lehmah pali hrawng van sang deuh ning law paza ka si ve ko hnga. I kha bantuk khan thla kan cam chih hnga i i sihmanhsehlaw Jesuh kong kha hun chimmi kha si. Kha bantuk letama bantuk sumdawng bantuk pa bia kha zei ruang dah chim duhmi cu sumdawng te hna sumdawng te hna le letama te hna cu tlang cung i tlongmi khan si. Peter cu ti tlongmi kha si. Ti tlong pa nih tlangcung tlong pa bia a ngaihmi te kha khate kha ka vun chim duhmi cu a si. Cacun hihi hi Old Testament kan timi kei cu Old Testament a cawngmi ka si tikah Old Testament lei kan vun chim ahcun obedience an ti nawlngaihnak kha a si. I tuzing i biatak te vun chim tak ka timhmi zong hi nawlngaihnak kha a si. Nawlngaihnak hi a chelchel ahcun a har ngaingai. Laimi hrimhrim ahcun nawlngaih hi kan rak mak takmi kha si. Voikhat cu tlangval pa te kha batin pahnih aa put i innleng lei a chuak i a nu nih khan ka fa ti than a ti a batin chiah tak i a tlik tak ti si. Kha pa te kha ti than aa tim bak komi kha a nu nih kha ka fa pa hmui ti vung than ti hung than ta te ti a batin chiah ta kha tlik tak khat tluk khan Laimi hi nawlngaih ahcun a mak taktakmi kan si kha ka vun langhtermi te kha si. I Biakam Hlun hi tam tam nawn tein kan vun rel. Genesis in Malakhi tiang kan zoh lengmang kan zoh lengmang tikah hin a phunphun theology mit in kan zoh tikah hin obedience timi nawlngaihnak te hi a biapi bik ko rua tiah hin a ruatmi zong an um. Bible Biakam Thar kan kal si cun i Turn your cheek timi khatalei kam beng i khatalei kam beng hi kan zulh khawh lonak pakhat hi kan pek a kan ti cun kan ti bak ve cu. Kan nih Laimi ka timi kha Facebook khi zoh hmanh u law an i phomh cang thum komh ruang hmanh ah biatak tein aa phomh khomi minung kan si cu. A zei kip ah nai ngai zong kan i phomh, bata i zong kan i phomh, lumhmu zong kan i phomh, a zei paoh aa phomh phunmi, aa phomhmi, a zoh huammi, a diriam huammi Laimi kan si. Kha tikah khan kan nunnak ah obedience timi nawlngaihnak a rak um bak lo timi kha a lang hrimhrimmi kha a si. I Bible chungin pakhat tuanbia a simi ka vun lak ṭhan lai. Bawipa nih hin thim a vun timh tikah, hman a timh tikah hin a vun thim lengmang ko hna. Pathian nih hin minung hi a rak kan zumh sual lengmang. Adam hi a ser i a ṭha tuk a ti, a ṭha ṭhan lo. Pathian nih hin minung hi kan rak mak tuk i Pathian hi kan rak dehcawh lengmang ve cu. Cacun a vun thim i Saul kha a zoh hawinak in a lu pakhat chuak i a khan sang ko tiah pumrua zong ṭha ko tiah a vun thim. A zoh ṭhan i David kha a thim ṭhan. Cu bantuk cu kan si. David le Saul kong te hi ka van chim ta lai. Hi Samuel Samuel cauk ukhatnak ah khan tampi nan hmuh lai i a hleikhun in dal 13 dal 14 dal 15 khan an kong te kha fiang nawn te khan a hung langmi kha si. I David le Saul le David hi Pathian nih a hun thim ve hna ti tikah hin siangpahrang si ve awk veve a thimmi hna kha si. Nan theih dihmi si tuanbia ka chim ti lai lo. Cun an pahnih in paral ṭha veve an si, ral tuk thiam veve an si. Cun mipi ca hnahnok veve an si. Zeiruang dah hna hnok ti ahcun a khun tam tuk an koh. A khun zong tam tuk an koh. Cun an nupi le an fale ca le raltuknak ca khan khate khan mipi siangpahrang papoh cu khate khan mipi ca hna hnawhnak cu si. I sihmanh khatlei kam kan zoh si cun Saul hi a thim ṭhan lo i Paul hi David hi a vun thim ṭhan tikah zei ruang dah si timi te kha zoh a haumi kha si. Punghman kan zoh ahcun David hi a sualnak a tam deuh. David sualnak kha zoh hmanh law a ban hi tihin aa tai ka ban ṭhawng ngai ti a phei hi aa tai a ka phei hi ngan pa ko a tai hi aa tai ka chim duhmi cu ralkap pei zat ah ka ngeih timi kha a rel zungzal. Cheu khi zoh hmanh u minung hi kan tangka ngeihmi hi kan rel zeidah ka neih cang hnga ting hra ma ka neih cang hnga ting zakhat ma ka neih cang hnga ting thongkhat ma ti i rel lengmang kha si. Minung David zong kha a ralkap kha a rel lengmang cu. Bible siang kai lo khin pakhat pa min cu ka chim lo i a hnu bik ka ṭhu i a phei hi tin a ngerh lengmang. Cu zei hin na tuah ka ti ka phei ka tah ko zeicah ka ti. Paihnak kha Bible pastor cu paih paih awk cu a si ti lo. I sihmanhsehlaw pastor hi ka ti ka ti tawn kha kan pastor pa boxing champion Taine pi nih boxing ah kal timi zong kan thei bal lo. Taine pine bawlung chuih kal tim zong kha herh zong herhmi kha si lo. Kha nak nak cu kan pastor pa ca fel tuk thlacam ah ṭhawng tuk mi inn kip ah ra thla kan campiak timi kha le nawl a ngai tuk kan chim timi tu kha taihmi kha si. Khai chim duhnak cu David kha a thazaang kha a rak sehchiat tukmi kha Bawipa nih a rem lo ka kha. Cun dan kan tat lai ti ti khan amah tat kha duh fawn lo. I thim sualnak i thim a ti dantatnak pathum kha pakhat hmanh aa thim duh lo. Mi cung lawng te a tlakter dih hna. Kha bantuk David kha a si. Cun nupi tampi a ngei ko ruang khan mi nupi zong kha a duh rih. Hakauh hakauh vialte zong ah hin David hi a mak tukmi kha a si. A hnu bik ah David khut a tlai biknak cu Ishbosheth timi a thahmi kha a si. Tampi Bible tuanbia zong ka van chim pah lai i Ishbosheth timi Saul fapa kha Saul fapa kha a tlau i hodah a that tiah a rak au len i a hnu ah khan cun David nih a thah lai timi kha zumhnak a um i i kha pawl tu kha Bible cawnpiaknak a va si lo ca khan i ka chim duh bikmi cu Saul nakin ti vun zoh ah hin David a sualmi hi Bible mithmuhnak minung mithmuhnak cu a tam deuh ngaimi kha si. A sualnak hi a tam ngaingai. Kha leng hmanh ah khan David chan i Bible ṭialmi si tikah khan hi leng hmanh rak sual sual kan thei lo. I Saul hi hitihin si. Sualnak hi te Bible nih taza a cuainak, Samuel nih taza a cuainak hi pahnih a si. Khoika dah taza a cuai ti ahcun Gilgal timi tlang ah khan ral tuk a si. I Bawipa mi hna tiah aa timi Israel mi hna hi ral an rak tuk lai ah hin thla an cam ta, rai an thawi ta. I voikhat cu Gilgal tlang an phanh lio ah ral kan tu lai ti kha si. Ral kha an hung kai cang, chuk in an ra, cho in an ra i ral ral tuk ding tuk le ngah rih lo. Zeidah a lawh ti ahcun min khua ṭaih puai timi khin an theih lai. Hitler kha min khua ṭaih puai ah khan atu i Normandy kan che i a sunghnak kha khin Pintit le England lakar ah khin Eng American ralkap pawl kha tihin a ceh hna hi. Tihin phi i tlaih khawh dih tuk kha si. A zoh hna i aa nuam tuk Hitler kha. Aa nuamh ning hi cu ah vawleicung i a ṭhawng bik England ralkap le American ralkap hi tihin van kul thah khawh dih si ko ti a zoh ko. Meithal kuan khat hmanh kap hlah u ti. Mah cun an luat pakhat hnu pakhat an i chek i an luat dih. Mah ni khan nikhat khat Hitler a hngawng a hngawng a rak merhtu kha an cang. I chim duhmi cu kha bantuk khan ral pawl kha an ra thluahmah cang. Saul kha a lau cang minung a sinak in. Ral tuk kha duh sihmanhsehlaw vainam pakhat kha lek ngah lo, raithawi a hau. Samuel kha chuak ti lo. Samuel chuah ti lo tikah raithawi lo in ral tuk le ngah fawn lo. Kha tikah khan ral le an chuah tikah a celh ti lo i Saul nih khan amah nih khan raithawi. Samuel rai keimah nawl loin keimah loin zeiruang dah ho ho nawl dah rai na thawi timi kha pakhatnak ah sual a vun puatmi kha si. David te hna Solomon te hna cu anmah nih rai rak thawi len ko. Sihmanhsehlaw Saul a vanchiatnak cu Samuel nih khan ziah keimah nawl loin rai na thawi ti pakhatnak. A pahnihnak ah khan Amalekite miphun pawl kha na vung kal lai i Samuel nih khan a nu nu ti lo a pa pa ti lo ngakchia a cawlcangmi vialte ti a cawlmi vialte na vung thah dih lai tinak kha si. Genocide tuchan genocide infanticide ngakchia hngak vawlei cungah ral tuk ah a cian bikmi an timi hna hi Kawlram siangpahrang U Aung Zeya timi le Hitler hi vawlei cung a cian bikmi an si. Ngakchia bawhkeuh tete kha tihin an cawi hna i a tang he sawt an thler hna. Nau nu nau a pawimi kha an paw khan khoi hna i zeidah si hnga tiah an tuah hna. Vawlei cung a cian bikmi hi U Aung Zeya le Hitler an si. Cucu rian cu anmah hlan ah hin khakha cu chanthar ah an si i chanhlun biakam hlun ah hin Samuel nih hin Saul rak fial dawh a si. A vun tuak tik hin Saul hi tampi a tuak lai. Saul nih hin ngakchia bawhkeuh tete thah cun nungak dawhdawh tlangval dawhdawh kha sal ah hman hna an cawtum thauthau te hna kha a vun zoh hna tikah khan a vun tuah ti lo. Saul nih khuazaza tuak ve lai cu siangpahrang dawk a si cu. Minung te hna hi kan rian nih hin a kan cawnpiak deuh thluahmah i kan rian a hung sang deuh a hun ṭhat deuh tikah hin minung hi fim deuhdeuh zong kan fawi. Saul cu siangpahrang a ṭuan cang tikah siangpahrang sining khan mi pakhat tei cia cang komi kha tar zong ti lo, no zong ti lo, ngakchia zong ti lo, bawhkeuh zong ti lo, naupawi zong ti lo, a mi kip a vung thah dih, a cawlcangmi vung thah dih kha tampi a tuak. Sihmanhsehlaw Pathian min ah cun nawl na ngai lo ti kha a si cang. Khate kha a si. Cu ruangah cun Saul a ṭhutnak in a thlatu, a ṭhut cang zongah a thlatu nawlngaih lonak kha a si. Nihin ah hin nawlngaihnak kong kha cuticun kan vun chim duhmi kha a si. Nawlngaih kong he pehtlai in nawlngaih le zumhnak te hna hi a fawi ngaingaimi kan chim ahcun zum law, zum law na nung lai ti kha a si. Zumhnak a mak taktakmi si. An har. Chim a fawi ning le tuah an har ning hi. Nawlngaih timi hi mah sinak i thah hmasa lo ahcun nawlngaihnak zong hi a ra lo. A kan chimtu pa, a kan chimtu nu hi kanmah nak a sang deuh tiah ruah lo ahcun nawlngaih hi a fawi lo cu. Atu hin ra law mihrut tiah na ruahmi, santlai lo tiah na ruahmi, zeihmanh ngei lomi na khan he ka keng ka kheu tuah tu na kheu na sai lo, na zei poi na sai lo. Sihmanhsehlaw hei cu un chi cheu sa ko, duh tamara hen rivan thiau na ka keng ka kheu ti lo, na kut hmun na kheu lai. Cacun nawlngaih kan ti tikah hin kan mi nakin a niam deuh ah van i chiah tak hau. Mah fawinak cun mah le mah hi van i thah tak. Self timi kan sinak te hi van thah tak mi kha si. I chim duh ahcun minung hi ka chim tuk a ṭah timi tuan deuh ka chimmi kan mah thiamcoter kan timi mah vun thah te kha the root cause of all evils. Sualnak vialte, sualnak zongzong, Mizo holh cun sualnak vialte i a hrampi hi keimah tinak hi a si rua. Arab le Hebrew pawl nih khan nu an ti. Kei cu nu nak nakin Hebrew vei hi kanmah tu hi kan rak si deuh rua tiah I timi the I-ness kanmah tu hi kan si rua tiah ka ruah. Cain le Abel kha zoh law keimah keimah i cuhnak ah tangmi kha si. Kawl tuanbia te pakhat te ka vun chim ta lai. Hlan lio ah hin hlan lio ah hin khuate pakhat ah chungkhar hna an um i an sining zong hung an ṭha ngai. Phungki cawng an ser i phungki cawng an sak i phungki pakhat pa kha felmi te kha cathiam sai lomi kha an chiah. I voikhat cu an fanu te kha tanghra awng i hung tlung i kum khat kha um. Khate nih khan rawl kha zing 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 fatin te a pek. Phungki pa kha a ngiat i phungki pa zong nih khan mahin nu nih a ka ngiat timi kha a theih. Zei ruang ah a ka ngiat timi kha a thei lo. Cacun cu nu ten an ngiat lamang i vakhat cu ngaihthlem khan phungphung mehi cabawi ho ta dah si ti si keimah ta a dang ngah ha ti si. Tlawmpal khan thaizing ah khan ihkhun kha ti ngah ha ti ngah ha ti ngah ha thamin ceih kha pek hi ta ti ngah ha na nu le na pa nih an ka pek dihmi si nangmah ta rel le keimah ta si ti si a dang ngah ha ti kha si. Sikun pakhat te kan hal ta le ti zei ruang dah phungki na luh ti neihban kanmah holh cun vanram kainak ti si. Sicun ngah ko ma chit ne ti tlik tak ko. Khakha a lu kha aa kheuh i mah nu hi khoika zawn ah dah a mui muidawh cu ko men selaw khoika zawn dah kih ta timi nu ta hna in zeitin dah ka zohnak timi kha tuak le thei ti lo. A hnu ah khan a zaw amah ti saikhawn a zaw a zaw a der chin lengmang i khakha hna mirum hna nupa nih khan an zoh tikah khan a zaw ti khan theih tikah zei ruang ti kan thei lo i nu theo kan ti cu an nu kha fim tuk i a kherhlai ti khan a fanu ruang khan a theih fanu kha u zeitin dah na tuah kan phungki pa hi ti tikah pingia papa le pe de ti si nangmah ngaite phungki pastor pingia pek zeidah si vun chim tuah ti tikah cun Hi vialte hi vancung ram kai ka duh ti keimah keimah ti lawng te ti fawn keimah timi na thah lo ahcun keimah le keimah hi naa duh tuk lo naa huat lo ahcun vanram na kai kho lo tiah pingia ka pek mi si ti kha si. Cacun kanmah timi hi kan thah khawh paoh le mi nak i niam deuh kan i ti lo ahcun nawlngeihnak khoi kan dah rat hnga? A zing a zarh fatin te kan chim lengmang mi i Serampur kan lio ahcun vanzuang vanzuang rel in kan rel te ka rak ti tawn mi cu Bawipa thlacamnak kha si. Tha te chim ahcun ti a nung tuk. Ka cun aa thawh i thy kingdom come ti si. Thy will be done ti khi Bruce Almighty timi Bruce Almighty video nan zoh ahcun my kingdom come my will be done ti kha si. Kan thlacam hi zoh hmanh u. Bawi Jesuh nih hin khi vancung bantukin leicung ah hin ti khan a ti. Na pennak tlung cang seh ti kha si. Ka pennak ti kha si lo. Kannih nih khan bawlbawl kan poh ve cu. Vancung ah kai kan duh. Bawi Jesuh nih khan vawlei hi ser ka duh eh ti. Kannih nih khan vancung kai kan duh eh. Bawlbawl kan i poh zungzal ko hin tiang hi. Tha tein zoh hmanh u. Thla kan cammi le nifatin te kan tuah zungzalmi hi khoika in dah kan dawh? Bawi Jesuh nih zingzan kan tuah hnga dingmi thy kingdom come, thy will be done a timi na pennak tlung cang ko seh tiah kan ti zungzalmi hi khoika dah kan chiah? Thla kan cam tikah ka pennak ma kan tlunter maw, a pennak dah kan tlunter timi te kha a si. Cu ruangah cun ka timi cu root cause timi hi nu theng a si hnga lo, kanmah tu kan si hnga. Bianabia hin hika zawn inn biakinn pakhat pi chung le inn pakhat chungah hin nungak pakhat le tlangval pakhat kha chia hna seh aa pehtlai lomi kha zeitindah an tuah lai? Cu a zoh i nu chuak get out Satan nu chuak tiah maw sualnak kha a dong lai tiah nan ruah? A zoh lai i nu kha a hmuh lai. Pathian nih a sermi hi ning te hin nu siseh ti a sermi aa dawh te a sermi a zoh lai i a chung i sualnak tuahmi kham dong dai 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 nangmah ruangah sualnak um dai tiah a thah khawh ni kha dok kaw khakha kha a nu bantuk a far bantuk a hmuh khawh lai cu. Khakha si. Khakha mah thahnak kan timi cu. Cu hnu kanmah sinak, kanmah duhfahnak, kanmah hakauhnak, hawinak i cung deuh kan i cawnnak nih khan dok kaw khate khan nawlngaihnak kha a ratpi lai. Laimi cu miphun dang taktak kan si. A mak tuk ka ti kha. Nawlngaihnak zong a har takmi kan si. Hruaitu ṭhiṭha zong hi aa chia huammi kan si lo. Kanmah hi aa uar tukmi kan si. San ka tlai lo kan ti. Sihmanhsehlaw ti nih kan bia nih a zulh thluahmah. Mi te hi zeite kan rel lo. Zo law, a mak tuk ka timi cu CNF an tun lio khan ka khuaruahharmi cu kan mitthli le kan hnap duk bak he tihin kan don hna. Puan kan phah piak hna lo lawng si. Tlawmpal atu a CNF pawl zong hna hmanh u an hnu le cil kan chak hna lo lawng si. Tu thong nga an ko lai ti hmanh ah lungre theimi kan tampi cang. Ko le ka nau hna, Laimi kan sinak kan thinlung ah hin kanmah le kanmah hi kan rak i dawt tuk sual maw? Kanmah le kanmah kan rak dawt tuk sual ahcun Bawipa nih thim lomi, thawnmi, Saul bantuk i thawnmi kan sual. Kan thiam kan san tuk zong ah hin thawnmi kan si sual lai. Cahcun chungkhar pakhat zong ah khoika community pakhat ah khat si zong ah hin nawl a ngaimi thiammi nakin nawl a ngaimi te hi an rak si deuh rua. Chungkhar ah hin nawl a ngaimi hi nuamh um deuh rua. Khrihfabu zong ah ram hruainak zong ah nawl ngaih hi van i zuam ta usih ti kha forh kan duh fawn hna. A donghnak bik ah tuanbia pakhat tein a si a taktakmi a simi cu voikhat ah hin America ah George Washington timi pa rak um. Annih hi Mirang pennak an si tikah Mirang ram ah kuli hlawh ah an rak i tim hawipa he. Anih nuhmei fa si tikah khan a nu nih khan a timi cu keimah pawng an um peng lai. England ram cu a hlat tuk mengthong tampi a hlatmi si. Na thi sual lai hi ka hin ka umpi ko ti. Ka nu ka hawipa he kan i ching dih cang. Ka thilri zong khi ka inn ka chiah cang cu zeitin ka hawipa hmai ka khah lai ti ka si. Ka fa nangmah lo chung si kho lo kal hlah ti a mitthli he a vun kham tikah khan George Washington kha a thinlung a kekkuai tuk i a nu mitthli a celh ti lo i a nu nawl ngaih khan a tang ti kha si. A nu nih timi cu ka fa nawl a ngaimi cu Bawipa nih a hman hna i thluachuahnak an hmu ko a ti. Nihin ahcun George Washington cu American a sertu, American vialte ralbawi lakah an uar bikmi constitution a suaitu ralbawipa kha a si. Nawl ngaimi hna innchungkhar zong siseh, biakinn zong siseh, hruainak uknak lei zong siseh, khoika paoh nawl ngaimi hna hi Bawipa nih a thim hna, Bawipa nih umpi ko hna ti kha forhfialnak he chim tu zing caan ah chim ka duhmi si tampi lunglawmhnak ka ngei.